Hola, hola, bienvenidos, bienvenidas a todos ustedes. Espero que todo les vaya súper bien en la vida. En esta lección vamos a aprender el verbo vivir en inglés, que es el verbo to live, live. Vamos a aprender la conjugación de este verbo y vamos a aplicar lo que aprendemos en esta lección. ¿Listos? ¿Listas? Perfecto. Empecemos. Primero, ¿cómo se dice en inglés yo vivo? Yo vivo, en inglés se dice I live. I live. Noten la pronunciación de la vocal e, live, I live. Tú vives, usted vive, ustedes viven, vosotros, vosotras vivís. ¿Cómo se dice todo esto en inglés? Se dice you live, you live. Él vive, he lives. Noten la S aquí al final, lives, he lives. Ella vive, she lives. Ella vive, she lives. Vivimos, nosotros vivimos o vivimos. We live. We live. Ellos viven, ellas viven. They live. Favor de repetir otra vez la pronunciación de todas estas formas. I live. You live. He lives. She lives. We live. They live. Aquí, here. En Nueva York, in New York. En una casa, in a house. Ahora, la parte divertida de la lección, la aplicación. ¿Cómo se dice en inglés? Yo vivo aquí. Se dice I live here. I live here. Yo vivo aquí. I live here. Vivo aquí. I live here. ¿Cómo se dice? Vivo en Nueva York. I live in New York. I live in New York. Vivo en una casa. I live in a house. I live in a house. Vivo en una casa. I live in a house. ¿Cómo se dice? Tú vives. You live. Tú vives, you live. ¿Tú vives aquí? You live here. You live here. Tú vives en Nueva York. You live in New York. Tú vives en una casa. You live in a house. You live in a house. ¿Cómo se dice usted vive? Se dice you live. Usted vive aquí. You live here. Usted vive en Nueva York. You live in New York. You live in New York.
Usted vive en una casa. You live in a house. You live in a house. Usted vive en una casa. You live in a house. ¿Cómo se dice ustedes viven? Ustedes viven se dice también you live. You live. You live. Ustedes viven aquí. You live here. You live here. You live here. Ustedes viven en Nueva York. You live in New York. You live in New York. You live in New York. Ustedes viven en una casa. You live in a house. You live in a house. You live in a house. Vivís. Vosotros, vosotras vivís. Como se dice en inglés, sorpresa. You live. You live. You live. Vivís aquí. You live here. You live here. You live here. Vivís en Nueva York. You live in New York. You live in New York. You live in New York. Vivís en una casa. You live in a house. You live in a house. You live in a house. Él vive. Él vive. Como se dice él vive, se dice he lives. He lives. He lives. Él vive aquí. He lives here. He lives here. Él vive en Nueva York. He lives in New York. He lives in New York. He lives in New York. Él vive en una casa. He lives in a house. He lives in a house. He lives in a house. Ella vive. ¿Cómo se dice ella vive? Se dice she lives. She lives. Ella vive aquí. She lives here. She lives here. Ella vive en Nueva York. She lives in New York. She lives in New York. She lives in New York. Ella vive en una casa. She lives in a house. She lives in a house. She lives in a house. Vivimos. Nosotros vivimos. Vivimos. We live. We live. Vivimos aquí. We live here. We live here. We live here. Vivimos en Nueva York. We live in New York. We live in New York. We live in New York. Vivimos en una casa. We live in a house. We live in a house. Ellos viven. Ellas viven. They live. They live. Viven aquí. They live here. They live here. Viven en Nueva York. They live in New York. They live in New York. They live in New York. Viven en una casa. They live in a house. They live in a house. They live in a house. Bueno, eso es para esta lección. Muchísimas gracias por estar aquí con nosotros. Si a usted le gustó la lección, favor de regalarme un like. Para seguir aprendiendo, favor de hacer clic en el video que aparece aquí en la pantalla. See you in the next lesson. Nos vemos en la próxima lección.